Oh sí, bueno, volvimos aquí a la cámara, ya tú sabes que lo que es familia, estamos cleaner, estamos aquí en Ritmo del Bosque, ya tú sabes cómo es la vuelta en Aldea, volumen 2, estamos ready, prendiendo la purina, tú sabes cómo es, disfrútense esto como nunca, ustedes saben cómo es la vuelta, así que, ¿qué es lo que tú estás hablando? Ah, pero que el tigre quiere que yo nada más grabe y ya. Míralo cómo viene, míralo. Míralo ahí, mira. Y mira el Ferrari de él ahí, mira. Es el McLaren que él quiere. Ese no es el McLaren, yo quiero es el McLaren de 15 millones. Pero eso vale 15. Míralo ahí, pega contigo, rosadito y de todo ahí. Mierda, mamá, y toda la vaina. Hablamos ahora que vamos ahora para Ritmo del Bosque. Ya tú sabes que lo que es, suscríbete, dale like, comparte. El loco está prendido, está fumado. Hablamos ahora, güero. Graba entero. Tírate de una vez, tírate. Tírate.
Cállate, cállate. Húndete. A mí, pero.
Salimos hasta un piantino ahí. Lo más digo, ponlo de este lado. Ándala, bien. Tú sabes, el negro, mesita. Yo soy el negro, cosita. Mira, hermano, ahorita. ¿Se va a escuchar la voz? Claro. Habla duro. Dale. ¿Qué tal tu primera experiencia aquí? ¿Qué te parece? Yo creo que este lugar no fue el mismo que yo vine ahorita hace como 2 horas. ¿Te gustó? Real, pero estamos Agárrame yo, ¿verdad? Dembow. ¿Qué tal tu primera experiencia en este lugar? Mi amor, yo vivo esta vaina, mi loco, pues, para que te claro. ¿Te gustó? En primer lugar, yo soy el negro. Escúchame a mí. Ya está hablando mierda. Pues mira, y en esta nota, mira, yo no siento en el universo. Para mí estamos en una luna artificial. Ándala, Mira, bien. claro, Mira, pues. y eso está grabado. Me lo manda.
Y no ha pasado nada para lo que voy a pasar. Acá lo voy a coger. Güey. Moto, di que me gusta. Güey, todo el mundo en cuero. En cuero. Se bajan. El hueso, mi niño, ¿qué es lo que tú estás viviendo, Ginebra? un chocolate. Eso está psicópata el sabor de Esto es lo que tengo que convocar ahora, la parte que no se puede grabar. Vamos, entonces que se va a poner bueno. Y acabó. Se puede quitar. Eso. haciendo su aparición. No hay música. What's up? Lo mismo llamando que verlo feliz, no me tires la toalla. Vamos a seguir calladita, mamita, no puedes gemir. De repente tu nombre no puede salir, si lo canto no puedes seguir, si no puedes cumplir, que te vaya a dormir, si la tienda no la va a poner. La cosa es que estaba.
chegando, desejo pensar. See your soul, all I see is you. Like that's too much to ask you.